สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ le naˉ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o awˬ laꞈ awˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, chaw paˇ oˇ paˇ loˍ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ a laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ a laˇ. Hk'aˬ hk'e le kaˇ daꞈ a laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. สวัสดีครับ ceˇ. Daꞈ laˇ, yawˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve cawˬ ceˇ, ngaˬ g'aw tcuh gaˇ ve ceˇ, eˍ bvuhꞈ taˇ laˇ le, yuˬ hpui taˇ laˇ mehˍ le, hk'awꞈ miˉ hk'awꞈ hpui taˇ laˇ mehˍ le, chehˇ hk'awꞈ. Yawˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve, liꞈ hkawˇ le, liꞈ hkawˇ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ taˇ ve ngaˬ g'aw tcuh gaˇ ve ceˇ, hpui taˇ laˇ mehˍ, g'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ le naˉ, hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ tcuhˇ caˇ le, yaꞈ puiˉ ngaˬ tuˉ k'o jaˍ paˍ awˬ caˇ ve k'oˆ ma le. Jaˍ paˍ awˬ mehˍ jaˇ, maw maw teˇ pawˆ e caˇ k'o mehˍ jaˇ mehˍ le. Ciˍ miˉ hti le, g'aw caˇ geh awˬ keu a leh caˇ leh g'aˇ uˉ kaꞈ nyiˇ suhˍ dawˆ keu a leh, caˇ ve a lo iˉ g'uiˬ kaꞈ mehˍ ve caweh mehˍ. Maw maw teˇ pawˆ g'a caˇ k'o mehˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi poˬ gaˬ awˬ le ngaˬ jaˍ paˍ awˬ teˇ caˇ ve, taˇ vaˇ htaˇ kaꞈ teˇ poˬ caˇ ve jaˍ paˍ awˬ. Jaˍ paˍ awˬ le, ciˍ miˉ hti le teˇ a leh caˇ ve yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ e caˇ k'o mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui e caˇ, teˇ nyi le le caˇ k'o maˇ hkanˍ g'aˇ law mehˍ le. Teˇ nyi le le caˇ k'o maˇ hpehꞈ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ piˍ pa laˇ leh le haw ve awˬ shaˉ kaꞈ gaˬ la laˇ awˬ lawn mehˍ. Nyi ma gawˬ lehˬ hpehꞈ piˇ le, nyi ma haw laˇ k'o, tzuhˇ tzuhˇ ehˍ k'ai ve mehˍ le chaw chi. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ gaˇ ve naˍ maˇ suhˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma daꞈ daꞈ cawˬ piˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ teˇ hkui law daꞈ shaˍ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ 200 leh awˬ 79 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la awˬ leh, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 198 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn meh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve meh. Hey, yaꞈ puiˉ mehˍ ma te naˍ internet chi. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve computer chi kaꞈ ma te leh, oˇ cawˬ lawˇ cawˬ lawˇ g'awˬ te laˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve Facebook paˇ awˬ pa haˉ chi cawˬ law teˇ peu eˬ gu a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ lehˬ haw ve awˬ yanˇ loꞈ e awˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ liˇ haw ve awˬ yanˇ loꞈ e awˬ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ le. A lo le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ kaꞈ laiˉ a hpeu yoˬ mehˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ a hpeu le le maˇ heˆ law mehˍ nawˉ, mvuhˇ paoˍ hpawˇ le nawˉ hpawˇ jaˇ law. Mvuhˇ paoˍ hpawˇ le, a lo, jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ paoˍ hpawˇ te leh mehˇ vaˇ le, a hpeu mehˇ vaˇ kaꞈ ca vaꞈ ciˇ maˬ e yoˬ. Oˇ htoˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve jaˇ law mehˍ a lo. Jaˇ law mehˍ. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ. Laiˉ g'a k'oˆ ve le. Ha pa hpfuhˇ maˇ tawˆ yeˬ le, ci miˉ htiˇ e g'a caˇ ve ceˇ yoˬ leh mehˍ, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Ca shuˍ daꞈ leh mehˍ le. Maˇ kehˬ maˇ kehˬ. Ha pa peu eˬ la yoˬ mehˍ le. Chi teˇ ha pa chi 22 nyi teˇ cawˬ ve mehˍ le. Nyiˇ ha pa February ha pa chi 22 nyi teˇ cawˬ ve, nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Ha pa peu eˬ la yoˬ le, suhˉ teˇ suhˉ k'o ha pa peu eˬ ve yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ mehˍ. 22 nyi teˇ cawˬ ve chi teˇ ha pa maˇ maw mehˍ. Ha pa peu eˬ ve yoˬ le, ha pa hpfuhˇ tawˆ e la yoˬ. Maˇ maw naˉ. Oˇ hk'e taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ choˬ paˇ uˉ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh g'a k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi ve tcuhˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ leh aˉ nyi htaˇ peuˬ aˉ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e peuˬ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, haw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hawˉ lo le haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ taˆ la ve htaꞈ pa taw, le ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ kaꞈ haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ gu hehˉ gu faˍ taˍ mehˍ. Ceuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le haw ve awˬ shaˉ kaꞈ a laˬ hk'e 43 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Haw jaˇ ve le, mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ 10 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 7 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le haw jaˇ k'ai tuˬ ve chi awˬ 3 ha pa March ha pa taˍ leh, 4 ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˉ taˍ le ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 nyi, yaꞈ nyi awˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw, maˇ naˬ maˇ gawˬ leh chehˇ sha chehˇ ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh awˬ, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo le teˇ geh sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, le กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peu te lawˬ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi 23 nyi taˍ leh 25 nyi 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ gaˬ la taˍ ve ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaꞈ tiˉ ti leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh le, vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hawˬ chi hawˬ moˍ ve awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hkeh la tuˬ yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ vaˇ suhˍ ce la ve law k'o, leh le chi teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve kaꞈ le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˆ tsuhˇ veu laˇ taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Gu hehˉ leh faꞈ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ heuˆ la tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ maˇ ve awˬ nyi lehˬ, 24 nyi taˍ leh 25 nyi 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi le nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ ceh laˬ tcuh gaˇ ve ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh vaˇ suhˍ ce la ve teˇ hk'ehꞈ chaw maˇ hpehꞈ gaˇ maˇ hpfuhˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le awˬ lawn k'o, laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ maˇ awˬ lawn mehˍ 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ awˬ จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw lonˉ cawˬ ehˉ jaˇ ve maˇ heˆ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve yaꞈ aˉ k'aoˍ piˇ htawꞈ teˇ g'uiˬ ป้ายโฆษณา nehˉ a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ meuˆ tsuhˇ veu ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ chaw awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo hehˇ ve laiˉ diˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te k'o, mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ k'awꞈ tsuhˆ jaˇ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ gu hehˉ gu faꞈ mehˍ. 30% taˍ leh 40% ceˇ, 24 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce laˇ-oˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ maˇ gaˬ la heˆ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faꞈ taˍ mehˍ. Hk'e k'o, hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ taˍ loꞈ e law le, 23 nyi taˍ leh 25 nyi ceˇ, 30% taˍ leh 40% hk'a gaˬ e ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ gaˬ e awˬ lawn mehˍ le, 23 nyi taˍ leh 25 nyi, 30% taˍ leh 40% hk'a gaˬ e ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le, 20% taˍ leh 40% hk'a gaˬ e law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 10% taˍ leh 20% hk'a gaˬ e ceˇ. Kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve maˇ heˆ law le, 23 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ, 10% taˍ leh 30% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mvuhˇ paoˍ hpawˇ chehˇ ve le อำเภอพร้าว chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ อำเภอ yoˬ. เชียงใหม่ chi le อำเภอ cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ ma hk'a peu-eˬ 25 อำเภอ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o อำเภอพร้าว le Laˇ huˍ hkawˇ k'o mvuhˇ paoˍ hpawˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ vaˇ suhˍ ce la maˇ jaˇ ve chaw อำเภอแม่วาง hpawˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ ponˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a hpu aˉ ve. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ 25 nyi hk'a gaˬ gu hehˉ leh faꞈ taˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu hehˉ gu faꞈ taˍ mehˍ. Hk'e k'o le k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, haw ve awˬ yanˇ loꞈ e ve htaꞈ pa taw hpui mehˇ nyi le, hpui mehˇ nyi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ chi lehˬ le, to nuˇ to shaˆ geh awˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve tuˉ k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ juˆ faˍ tuˬ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ pehˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ shaˉ tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o hpui cheꞈ ve le teˇ hpaˍ hk'e g'a hpehꞈ puiˉ g'a hpfuhˇ puiˉ ve law k'o, a yiˇ maˇ yuˬ ve taˇ te mehˍ le. Hpui cheꞈ aˉ kuiˬ mehˇ nyi gaˆ chi aˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ sha pehˍ te leh iˉ kaˆ hk'oꞈ teꞈ mawˇ hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ se haˆ ca juˆ faˍ e mehˍ. Hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma chaw le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo laiˉ nyi yehˇ htaˇ e leh le awˬ pfuhˇ ma laiˉ nyi chehˇ htaˇ e leh naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ pawˍ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi teˇ ceuˬ lehˬ, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw hpui mehˇ nyi aꞈ kaꞈ taˇ ca le le. Hpui beuꞈ tuˬ taˇ te k'o naˉ le. Hk'e k'o hpui mehˍ tu teˇ g'uiˬ taˇ ca naˆ k'oˆ ve naˉ le. Hpui yuˬ leh cheꞈ daꞈ tcuh ve kaꞈ taˇ te ceˇ. Hpui awˬ caˍ piˇ chehˇ a ve chiˇ baˬ piˇ kaꞈ taˇ te ceˇ le. Hpui nyi ma maˇ sha tuˬ taˇ te ceˇ mehˍ le. Hpui cheꞈ la ceˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Yaˇ ehˉ law k'o mehˍ tu tcuh g'awˬ a nyi le. Chi hk'e teˇ hpaˍ ca te puiˉ a le. Chaw mawˇ law k'o hteˆ hpehˇ a ve le. Beuꞈ a laˇ k'o hpui a suh hteˆ hpehˇ ve naˉ. Hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ te le. Awˬ lawn k'o hpui kaꞈ nyi ma maˇ sha ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, hpui g'uˇ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma cawˬ leh nawˬ hui a cheꞈ k'o nawˬ hui awˬ to hk'aw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ shaˉ tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ le. Chaw yaˇ awˬ to hk'aw hpehꞈ a laˇ k'o, hk'e k'o tcuh hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpui g'uˇ ve a naˍ hpehꞈ leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hu taˍ ve hpui mehˇ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faˍ piˇ leh a lawˬ lawꞈ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo laˇ le, Laˇ hu a ve laˇ htawnˍ cawˬ ve k'oˆ ma nuˇ, mehˍ tehˉ awˬ leh awˬ mehˍ riˍ teˇ taw hpawˇ nyiˇ kaꞈ cawˬ ve le. Laˇ hu a ve naˉ le nyi guiˇ kuiˬ awˬ ti hpawˇ a ve mehˍ le, laˇ htawnˍ k'oˆ ve hu a ve le. Po htoˇ ponˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le 23 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ laˇ mehˍ awˬ hkawˆ hk'aw haw a ve hpoˆ suh laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, hk'a peu-eˬ 72 hkeh suh ve ceˇ. Mehˍ liˇ mehˍ tehˉ awˬ ve le, mehˍ liˇ leh mehˍ tehˉ awˬ ve Laˇ hu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nyiˇ kaꞈ le laˇ suh ve ceˇ hk'a peu-eˬ le 72 hkeh gaˬ awˬ ceˇ mehˍ. Po htoˇ le laˇ chi ma ma kaꞈ suh law. Hk'e te leh awˬ to nuˇ to shaˆ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ loꞈ e leh le chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, laˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve a naˍ naˍ beuˬ chi awˬ le, aˬ htoꞈ ma a naˍ le k'oˆ k'o le a naˍ chi ve lehˬ, โรคหัดสุนัข k'oˆ ve ceˇ, โรคหัดสุนัข k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve chaw chaw yaˇ geh awˬ toˉ maˇ pehˉ gaˬ la heꞈ ceˇ mehˍ le. Maˇ pehˉ gaˬ la heꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, laˇ geh awˬ pehˉ daꞈ ve ceˇ k'o naˬ beuˬ gaˬ ve naˉ, โรคหัดสุนัข k'oˆ ve ceˇ, laˇ hk'a peu-eˬ 72 hkeh suh ve ceˇ mehˍ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ le. Kawˆ jaˇ le, chaw yaˇ geh toˉ k'o pehˉ gaˬ la ve maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Laˇ hu kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo laˇ a naˍ naˍ beuˬ gaˬ leh awˬ 72 hkeh suh ve ceˇ le. A naˍ kaꞈ maˇ kaˇ jaw maˇ mawˬ jaw kaꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui chehˇ sha ve law k'o, hpu shi teˇ hpaˍ chaw ca g'a-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui chehˇ haˍ laˇ k'o le, hpu shi ca maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ mehˍ la ve peu-eˬ la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ ve htaꞈ le a yiˇ yuˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui โรคหัดสุนัข k'oˆ ve chi le laˇ caˬ suhˉ geh awˬ hpehꞈ ve chaw, chaw yaˇ geh awˬ maˇ pehˉ gaˬ la heꞈ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve lehˉ dawˇ ha lehˬ ve maˇ heˆ law le. Shu htaˇ hk'a yaꞈ g'awˬ baˬ ve law le yehˬ g'uˇ suhˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo te caˇ te dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh a leh caˆ teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o leh, hawˬ ve awˬ shaˉ g'a hteꞈ taˆ la k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ tcuh nyu nga e jaˇ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ tcuh nyu a ve maˇ k'oˆ kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma chi awˬ ve raˇ teˇ hpaˍ neˇ a ve g'a caˇ heuˆ e ve law k'o kaꞈ, ca hpiˆ ca yaꞈ ve a naˍ le hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ te aˉ k'aꞈ lu ve g'awˇ piˍ awˬ nyi te ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve mehˍ le. Shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Shaˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh a leh caˆ le maˇ taˉ poꞈ pfuhˇ tuˬ a kaꞈ le ca g'aꞈ vuiˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, daꞈ ve leh daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a ve leh k'o maˬ tcuh dawˇ bvuhˇ a k'o, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve le. K'awꞈ g'aꞈ toˇ k'o chaw aꞈ k'awꞈ htiˍ pehˍ ve, chaw aꞈ k'awꞈ htiˍ naˍ ve le. Yawˇ to yawˇ ceh luˬ ve maˇ heˆ le. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo teˇ geh mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ tcuh dawˇ bvuhˇ a leh ca g'aꞈ htiˍ piˇ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ le a yiˇ te chehˇ awˬ mehˍ taˍ nyuꞈ daꞈ teh leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, le tzuhˬ teˇ hpaˍ tehˆ ve ceˇ, แอลกอฮอล์ tehˆ ve naˉ, le tzuhˬ meuˆ tuˬ ve le oˇ awˬ tzuhˬ dawˬ maˇ dawˬ ve, dawˬ bvuhˆ maˇ bvuhˆ ve tehˆ tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ taˍ nyuꞈ meuˆ tcuh leh maˇ meuˆ ve law k'o lehˬ tzuhˬ dawˬ a leh maˇ meuˆ ve tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o, tzuhˬ dawˬ a leh awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ tiꞈ maˇ piˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suhˍ a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Tzuhˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ taˇ g'aꞈ taˇ g'aꞈ k'oˆ leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ paoˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ meuˇ ve yoˬ ceˇ. Le htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Leh meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ le 20,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Meuˇ kaꞈ meuˇ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le tzuhˬ dawˬ hkawˇ nawˇ k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ taˇ g'aꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ daꞈ teˇ hpaˍ teh leh awˬ tzuhˬ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le แอลกอฮอล์ tehˆ ve ceˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, tehˆ leh g'a ve law k'o lehˬ, le chi teˇ pawˆ nawˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ shaˍ maˇ k'oˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suhˍ a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Meuˇ kaꞈ meuˇ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ kuiˬ a k'oˆ ve law. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tzuhˬ teˇ hpaˍ dawˬ hkawˇ nawˇ law k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ taˇ g'aꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve kaꞈ hehnˇ jaˇ law k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, le ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ tawˆ e ve law k'o, le peuˬ laˇ htaˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caꞈ poˍ tcuhˉ leh tawˆ e ve law k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caꞈ poˍ tcuhˉ tawˆ e hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 730 baꞈ g'a keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o, 22 hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Caꞈ poˍ tcuhˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ tawˆ e ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw lehˬ 1120 baꞈ g'a taˍ keu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A loˬ teˇ pawˆ lehˬ le, aˬ ma aˬ ma kaꞈ taˆ ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ sa taˇ taˆ la ve mehˍ le, ภาษี 10% k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ve sa taˇ ceˇ le, maˇ taˆ heˆ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ taˍ kawˍ leh kanˉ te k'ai maˇ g'a sheˍ le. Mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ chi teˇ hkui kaꞈ maˍ kaꞈ mehˆ keu hpawˇ kawꞈ kawꞈ taw teˇ hpaˍ le, mehˆ keu ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo keu a ve laˇ le, teˇ hpiˆ te yaꞈ ve mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ ve aˬ ma cawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh le, leuˆ g'a taˍ ve สส teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ te hpiˆ maˇ te yaꞈ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ รับรอง laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui kaꞈ maˍ kaꞈ mehˆ keu hpawˇ รับรอง maˇ peuˬ heꞈ. Mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ 60 nyi awˬ yanˇ yuˬ leh kaꞈ maˍ kaꞈ mehˆ keu hpawˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le, mehˆ keu leh g'a taˍ ve สส teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn taˍ loꞈ la ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, awˬ lawn teˇ hpaˍ suhˉ g'a jiˬ peuˬ htaˇ e leh te k'ai g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaˇ 60 nyi cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. พรรคการเมือง kaꞈ teˇ moˍ leh teˇ moˍ g'aˇ hteꞈ mehˇ shawˍ daꞈ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˇ shawˍ daꞈ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi ve awˬ hiˆ maˇ hiˆ naˍ maˇ shawˍ le, sa taˇ tawˆ la ve hk'aˇ suh k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Chi teˇ pawˆ mehˆ keu leh awˬ g'a maˇ ve naˉ le, สส g'a maˇ ve chaw พรรคภูมิใจไทย le shu aꞈ kehˉ g'a maˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hoˉ te leh รัฐบาลจัดตั้ง k'ai hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, yawˇ g'a ve สส teˇ hpaˍ g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a heꞈ le. 100, 200 maˇ gaˬ, 250 maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ awˬ kaꞈ awˬ nyi ve le พรรค teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ pawˇ heꞈ ve naˉ. 250 g'aˇ awˬ hk'oˆ taˆ e htaˇ e leh le, รัฐบาลจัดตั้ง hpehꞈ ve mehˍ le. 250 awˬ hk'oˆ maˇ k'ai law k'o รัฐบาลจัดตั้ง maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tawˇ hkawˇ gaˬ la ve le, chaw paˆ oˇ paˆ k'oˆ ve awˬ hkawˇ gaˬ la ve chaw, chi teˇ pawˆ le พรรคภูมิใจไทย yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง ve awˬ hk'aw lo พรรคกล้าธรรม le maˇ pawˇ tcuh k'oˆ leh, awˬ lawn teˇ hpaˍ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ e maˇ heˆ le. Heˆ maˇ heˆ naˍ maˇ shawˍ naˉ le, chaw 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ hk'a suh g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o พรรคกล้าธรรม maˇ pawˇ tcuh k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ รัฐบาลจัดตั้ง k'ai tuˬ ve chaw, yawˇ hui hk'a peu-eˬ 300 hk'e g'a-oˬ law le. Hk'e k'o teˇ hkui chaw le พรรคภูมิใจไทย le hk'e te k'o พรรคเพื่อไทย le hk'e te awˬ kaꞈ awˬ nyi ve พรรค teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ k'o 300 hk'e g'a-oˬ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o ฝ่ายค้าน law k'o naˉ le พรรคกล้าธรรม leh พรรคประชาชน leh พรรคประชาธิปัตย์ le pawˇ daꞈ ve k'o 200 hk'e, 200 mehˆ hk'e g'a-oˬ k'o naˉ le. Chi hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a naˍ maˇ shawˍ le, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ awˬ lawn k'o การเมือง chaw yonˍ maˇ g'a mehˍ le. Ngaˇ hpfuhˆ ve hk'e le, teˇ hkui teˇ yaꞈ hpfuhˆ puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล le นายกรัฐมนตรี zehˬ ve maˇ g'a heˆ le, mehˆ keu peuˬ kaꞈ maˇ g'a heˆ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ teˇ tawꞈ paˇ awˬ sa taˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ma saˍ laꞈ ma-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ piˇ ve le, โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi ลงทะเบียน ve ceˇ, พรรคภูมิใจไทย g'a-oˬ leh k'oˆ ve ceˇ le, haˆ ลงทะเบียน k'oˆ leh k'oˆ chehˇ mawˬ k'oˆ ma teˇ tawꞈ paˇ awˬ meh shu hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, รัฐบาลจัดตั้ง maˇ g'a heˆ ve awˬ le, hk'aˬ hk'e te leh awˬ โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le chi teˇ hpaˍ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ le, le hpehꞈ maˇ g'a mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ le awˬ nawˬ hui a liˉ feu laˇ leh le โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le awˬ meh keu laˇ loˬ, ลงทะเบียน laˇ loˬ k'oˆ leh liˉ teˇ hpaˍ feu laˇ ve law k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ ve a cuˇ yiˍ k'awehꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ จัดตั้ง maˇ g'a heˆ le. Hk'aˬ teˇ moˍ g'aˇ teˇ naꞈ kaꞈ maˇ suh le k'oˆ maˇ g'a heˆ naˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ lawn k'o การเมือง chaw ngaˇ hpfuhˆ ve hk'e le hpfuhˆ puiˉ jaˇ le, yonˍ maˇ g'a naˉ le, hpfuhˆ puiˉ jaˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ peꞈ pa k'ai puiˉ ve. Hk'e k'o sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le taˍ te k'ai-oˬ mehˍ k'oˆ leh ลงทะเบียน ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ heˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui yawˇ hui kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a heˆ le. Awˬ lawn k'o cuˇ yaꞈ รัฐบาล zehˬ maˇ จัดตั้ง g'a heˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o nawˬ hui geh chi hk'e teˇ hpaˍ ca k'oˆ la k'o lehˬ le, ehˍ hk'ehˍ k'oˆ a loˬ naˉ le, maˇ heˆ ve sa taˇ le teˇ tawꞈ paˇ awˬ chi kaꞈ maˇ heˆ ve sa taˇ hpehˇ tawˆ puiˉ jaˇ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ leuˆ haꞈ yuˬ ve kaꞈ yonˍ g'a ve laˬ kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ cawˬ ve zehˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o content te ve le, กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve chaw heuˆ, oˇ hk'e ve chi ma ma ve heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ te ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa taˇ leuˆ haꞈ yuˬ ve kaꞈ le, laˬ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ cawˬ ve yonˍ g'a maˇ yonˍ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ ve ceˇ, teˇ g'aˇ ve a shehˆ hinˉ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ, ลงทะเบียน la k'oˆ ve hk'aˬ le hk'aˬ kaꞈ g'a ca ลงทะเบียน ve le k'oˆ leh, ngaˬ geh awˬ na loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน kaꞈ ลงทะเบียน maˇ g'a heꞈ le. Ponˬ laˇ ve awˬ piˍ g'a ve hk'aˇ suh ceh teˇ g'a k'ai heꞈ ve mehˍ le. Awˬ suhˉ maˇ g'awˆ heꞈ a maˇ te le k'oˆ k'o, รัฐบาล maˇ caꞈ taˇ g'a heꞈ le. Teꞈ chiˉ te k'ai maˇ g'a le chi teˇ hkui เกียร์ว่าง k'oˆ loˬ naˉ le, ke kaꞈ awˬ kaꞈ lehˬ awˬ chehˇ a heꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a shu teˇ g'aˇ leh le, ลิงก์ teˇ hpaˍ feu laˇ le awˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ลงทะเบียน ve k'oˆ leh chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ la ve lehˬ, oˇ ve lehˬ le maˇ yonˍ g'a ve sa taˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ tehꞈ le dawˇ leh faˍ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ hpu shi ca haꞈ ve htaꞈ pa taw le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpeh tawˆ puiˉ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ haꞈ yuˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a leuˆ haꞈ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le, รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ sa taˇ gaˬ la ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ mvuhˇmiˬ chaw, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw, Vietnam mvuhˇmiˬ chaw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ kaˉ, caˉ leh le chehˇ a leh k'awꞈ caˉ leh kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon kanˉ te kanˉ ga caˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ a shaꞈ caˉ piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ shehˆ g'aˇ hk'e cawˬ law mehˍ. Laˇ mvuhˇmiˬ chaw, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw, Vietnam mvuhˇmiˬ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la chehˇ ve le. Hk'e k'o a laˬ hk'e shehˆ shehˆ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le yawˇ hui kanˉ ga caˇ tuˬ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ te loꞈ la taˍ ve htaꞈ le a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le 31 nyi, 3 ha pa, 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui kanˉ ga caˇ ve liꞈ maꞈ g'a ve teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a k'awꞈ caˇ ve law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zehˬ chehˇ a leh kanˉ ga caˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te ve law k'o, g'a hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ zehˬ g'a leh caˇ na caˇ gawˬ ve kaꞈ le สิทธิ์สวัสดิการ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ leh shu haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ mvuhˇmiˬ chaw, Vietnam mvuhˇmiˬ chaw, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui liꞈ maꞈ hpehˇ taˍ ve ceˇ le a hkawnˍ piˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te loꞈ la k'o, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o Kaˍbuˍchaˍ chaw law k'o, visa maˇ piˇ ceˇ, kanˉ ga caˇ ve a hkawnˍ maˇ piˇ ceˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ lawn k'o miˬ tcuhˉ hpawˇ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le zehˬ maˇ k'ai heꞈ naˉ gawˬ e, zehˬ maˇ k'ai heꞈ le. Hk'e k'o Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chi aˬ miˍ teˇ hk'awˇ tuˉ keu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma miˬ tcuhˉ hpawˇ le. Hk'e k'o yawˇ paˉ yawˇ kaꞈ g'awˬ toꞈ leh yawˇ hui hk'aˇ hk'aw hpaꞈ yehˬ hk'aw kaꞈ toꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ paˉ awˬ kaꞈ le gu heh leh faˍ taˍ ve yoˬ le. Miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ maˇ gawˬ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, Kaˍbuˍchaˍ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve aꞈ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ. Chehˇ a ve kaꞈ le suhˍ k'oˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ lawn k'awꞈ na mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, awˬ ba mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, sa taˇ chi teˇ lawn na mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ a k'oˆ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ a k'oˆ law mehˍ. Yaˇ miˇ ma heuˆ a maˇ k'oˆ mehˍ le. Ha pa hpfuhˇ a nyi a nyi k'o, a loˉ k'ai gaˇ lawˬ lawˬ cawˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve ha pa hpfuhˇ 62,000 baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh, kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ sheˍ hpawˇ ve kanˉ te ve ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ ga caˇ ve aꞈ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ mehˍ. Saˍ maꞈ ve awˬ nyi lehˬ le, 24 nyi taˍ leh 25 nyi ceh tiˉ ceˇ mehˍ le, nyiˇ nyi ceh tiˉ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e awˬ g'a ca saˍ maꞈ e tuˬ le k'oˆ k'o le, online hpawˇ g'a saˍ maꞈ ve ceˇ mehˍ le, เว็บไซต์กรมการจัดหางาน awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'a ca saˍ maꞈ e ve ceˇ. Le hk'e te leh, nawˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve teˇ hk'aˇ awˬ loꞈ e leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a ca saˍ maꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ nyiˇ nyi ceh tiˉ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. 24 nyi taˍ leh 25 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ le, hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve teˇ hpaˍ te gaˇ ve law k'o, le ca สมัคร e nyi mehˍ le. Website awˬ hk'aw lo สมัคร ve ceˇ mehˍ, k'ai tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Hk'e k'o, nyiˇ nyi ceh tiˉ hpaw leh laˇ สมัคร ve law ha pa hpfuhˇ a nyi nyi k'o, a lo k'ai gaˇ lawˬ lawˬ cawˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ, 62,000 baꞈ g'a ve ceˇ, 62,000 le teˇ ha pa ve, a lo ha pa hpfuhˇ daꞈ law le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ kanˉ ga caˇ ve kaꞈ le chi kaꞈ, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, nawˬ hui ca สมัคร leh awˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Website กรมการจัดหางาน hpawˇ loꞈ e a nyi le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te ve le, hk'aˬ hk'e g'a te สมัคร ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le te law k'awꞈ k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Saˍtanˍ kaꞈ laiˉ law gu veu laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ, teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui ตู้เย็น hk'aw lo mawˇ keu caˇ ve le ตู้เย็น a shu teˇ g'aˇ maˇ shiˍ ve cawˬ le naˍ, ตู้เย็น le ngaˬ dawˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ hehˉ le. ตู้เย็น awˬ hk'aw lo mawˇ keu caˇ ve chi lehˬ le, Lifebuoy cawˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui yuˬ keu teh leh caˇ puiˉ ve law k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le ตู้เย็น awˬ hk'aw lo g'awˆ teh a leh laiˉ nyi a shaꞈ le maˇ luˬ e tuˬ awˬ pon laiˉ nyi le teh a leh caˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na mehˍ le. Naˍ hkehˉ hk'aw teh ve teˇ yanˇ law k'o le maˇ oˬ ve lehˬ, shaˍ teˇ hpaˍ, g'aˆ shaˍ teˇ hpaˍ le, 9 ha pa hk'e g'awˆ teh leh caˇ g'a ve ceˇ. Naˍ hkehˉ teˇ hk'aw keu teh a leh caˇ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o, vaꞈ shaˍ, nyuˇ shaˍ le, nyuˇ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve law k'o, 6 ha pa taˍ leh 12 ha pa ceˇ le. Hk'e k'o sawˆ ve law k'o naˉ le, 6 ha pa e ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. ตู้เย็น gawˬ e kuiˬ awˬ ti naˍ hkehˉ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo chi shaˍ teˇ hpaˍ keu teh leh caˇ ve naˉ le. Keu teh leh caˇ g'a mawˬ law mehˍ, g'aˆ shaˍ vaꞈ shaˍ law k'o a laˬ hk'e 9 ha pa hk'e teh leh caˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Naˍ hkehˉ teˇ bawehˇ mehˍ le kuˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hawˉ teˇ htehꞈ k'awꞈ yaꞈ la k'o le, g'aˆ u le, g'aˆ u law k'o, g'aˆ u maˇ heˆ le, g'aˆ u law k'o nyiˇ suhˉ taˍ leh shehˆ suhˉ hk'e yuˬ teh a leh caˇ hpehꞈ ve ceˇ le. ตู้เย็น awˬ hawˉ teˇ htehꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˆ shaˍ law k'o nyiˇ nyi ceh tiˉ teh caˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hawˉ naˍ hkehˉ teˇ hk'aw maˇ heˆ k'awꞈ le. Hk'e k'o shaˍ teˇ hpaˍ law k'o ngaˇ nyi ceh tiˉ teh g'a ve ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ chiˇ teˇ hpaˍ law k'o caˇ tuˬ law k'o nyiˇ nyi ceh tiˉ teh g'a ve ceˇ. Hk'e k'o g'aw caˇ g'aw hpaˍ law k'o awˬ hawˉ leh meuˇ teˇ htehꞈ awˬ hk'aw lo keu ve le. Chi kaꞈ teˇ suhˉ hk'e teh caˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mawˇ teh caˇ ve kaꞈ awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve le. Naˍ hkehˉ teˇ bawehˇ laˇ, awˬ kaˍ lehˉ teˇ bawehˇ laˇ, g'aw caˇ g'aw hpaˍ keu teh kuiˬ laˇ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yuˬ keu teh leh te caˇ ve law k'o le, mawˇ teˇ hpaˍ teh caˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh teh caˇ g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ teh tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ caˇ vaꞈ le le kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ, ha taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh ha taˍ ve, hk'e k'o aˬ miˍ tuˉ ve hkawˇ hpiˆ kaꞈ hehˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ le, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh le teˇ hpawˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ le. Aˬ miˍ tuˉ ve hkawˇ hpiˆ hehˇ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve htaꞈ pa taw, shu a yiˇ g'aꞈ yuˬ leh te a laˇ k'o le, aˬ miˍ tuˉ ve awˬ teˇ hkui tiˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hkawˇ hpiˆ teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve lehˬ hehˇ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve, suhˆ muiˬ hpfuhˇ meh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le ceˇ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le. Chi teˇ hkui le, กรมการค้าต่างประเทศ hpawˇ le, awˬ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh mawˇ hawˇ tawˆ e hpawˇ กรมการค้า hpawˇ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve suhˆ muiˬ chi le chi teˇ hkui Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh hawˇ g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ miˉ hk'aˇ hpaw leh caˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ hawˉ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ lawn k'o teˇ mvuhˇmiˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi suhˆ muiˬ miˬ te maˇ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ hawˉ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ le. Daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve hpuiˇ shuˍ hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ loꞈ la tcuh ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpuiˇ shuˍ hpu teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'awˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw cawˬ maˇ jaˇ naˉ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve hpuiˇ shuˍ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpuiˇ shuˍ hpu awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ a lo, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ le hehˉ tehꞈ jaˇ ceˇ. Mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, suhˆ muiˬ law k'o le awˬ hpfuhˇ cawˬ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ kaꞈ luˇ miˬ te maˇ jaˇ. Hk'e k'o suhˆ muiˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ shu mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui กรมการค้าต่างประเทศ hpawˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ aꞈ g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui pa haˉ chaw hpuiˇ shuˍ hpu ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ e leh le, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hehˉ tehꞈ jaˇ ve naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ chi ma ma taˇ ti le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ juˆ juˆ te ti k'ai mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ hpfuhˇ daꞈ ve กาแฟ le, กาแฟ miˬ laˬ miˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh te caˇ k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o กาแฟ miˬ leh laˬ miˬ chaw teˇ pawˆ te a k'o, laiˉ pawˆ g'a shaˉ hawˇ caˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ puiˇ kaꞈ chi ma maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ te caˇ muiˬ caˇ kaꞈ a shuˍ htaˇ hk'e le ceh tiˉ dawˇ nyi leh te caˇ maˇ hpehꞈ awˬ lawn le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh piˍ pa ve hk'aˇ suh le ngaˬ hui g'a piˍ pa k'ai ve mehˍ le. Nyi a nyi sheˍ le, hpuiˇ shuˍ hpu luˉ hpfuhˇ ehˍ ve cho ve ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o teˇ kiˉ lo ve ngaˇ hkawꞈ baˬ g'a ve ceˇ. Ngaˇ hkawꞈ baˬ g'a k'o g'awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le. A loˬ haꞈ k'aˉ jaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'a nyi ve yoˬ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na tiꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law mehˍ le. Shu caˇ kuiˬ taˇ nyi ceˇ, shu te kuiˬ nyi ceˇ le. Shu caˇ kuiˬ nyi k'o nehˉ hui g'a meuꞈ jehˇ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu te kuiˬ nyi law k'o shu caˇ ve hk'e le nehˉ hui kaꞈ g'a caˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ le, a loˬ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ peh jaˇ k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chi beuꞈ yaˇ chi nehˉ hui awˬ pa awˬ yaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ lehˆ jaˇ leh le, yaˇ nehˬ yaˇ nyu htaꞈ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ naˉ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mehˍ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le maꞈ tehˬ te ve law ceˇ k'oˆ ma, online hpawˇ maꞈ tehˬ te leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า online hpawˇ teˇ vuiˬ dawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ hpoˆ kaꞈ luˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า kaꞈ dawˬ leh maꞈ tehˬ te ve htaꞈ pa taw le mawˇ hk'awˇ ve awˬ moˍ kaꞈ peh jaˇ ceˇ. Awˬ yeꞈ caˇ laˇ k'o le, awˬ pa awˬ e mawˇ kaꞈ hk'awˇ leh shu mawˇ kaꞈ ca hk'awˇ toˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ mehˍ. K'oˆ peuˬ kaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ le. Nehˉ hui yaˇ awˬ pon maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaˇ ehˉ htaꞈ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ peh jaˇ law le. โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต keu a law k'o lehˬ le, maꞈ tehˬ te kaꞈ hpehꞈ le, maꞈ tehˬ kaꞈ te hpehꞈ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า kaꞈ vuiˬ dawˬ g'a ve ceˇ. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ online hpawˇ kaꞈ k'awꞈ hk'awˇ hawˇ ve k'oˆ ma loˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh a yiˇ hk'a dehꞈ te mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn a ciˉ maˇ k'oˆ peuˬ heˍ law le. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'a paˍ le a shaꞈ hk'aˬ ma ve heuˆ ve le k'oˆ k'o le, 23 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ ceˇ. Hk'e k'o le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve shaˉ yaˇ lehˬ le nyiˇ hk'awꞈ, awˬ lawn nyiˇ hk'awꞈ g'a leh awˬ hk'awꞈ nawˉ le shehˆ hk'awꞈ k'awꞈ caˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ chehˇ a leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Htaiˍ ve baˆ cawˬ ve taˍ haˉ keh poˬ ve le teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te jaw ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve, mehˆ suhˍ mehˆ caˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve maˇ caˇ maˇ dawˬ ve le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ kanˉ te caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le chi kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a caˇ ve awˬ lawn naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'ai gaˇ ve law k'o le, awˬ hk'aˇ tuˉ k'o daꞈ le, awˬ lawn k'o ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ law, teˇ ha pa ve awˬ hkawꞈ muiˬ nyiˇ hinˉ baꞈ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn chi maˇ na cehˬ leh awˬ k'awꞈ g'aꞈ na gaˇ ve law k'o le, สายด่วนกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve 1506 le, 1506 hk'e te leh nyiˇ nyiˇ a leh na nyi le awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hteˇ le, nawˬ hui เว็บไซต์ naˉ le, เว็บไซต์ กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, awˬ lawn teˇ hpaˍ ca g'aw nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ maꞈ ve awˬ nyi lehˬ 24 nyi taˍ leh 25 nyi, nyiˇ ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ e kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ pehˉ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yoˬ g'a ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve บริษัท teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi leh k'e le. Maˇ heˆ k'o heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ aꞈ cawˇ e ve law k'o, le g'a caˇ g'a dawˬ piˇ te ve aˬ moˍ k'awꞈ tuꞈ laˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ leh a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ sha taˇ gaˬ la ve mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le ngaˬ nehˉ hui hu taˍ ve to nuˇ to shaˆ a naˬ naˬ beuˬ gaˬ leh suh ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ sha taˇ hpaˆ caˇ tehˬ tehˬ te ceˇ. Le vaꞈ g'aˇ awˉ k'aꞈ nyuˇ teˇ hpaˍ naˬ leh suh ve le naˬ beuˬ gaˬ leh suh ve teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ ve law k'o, awˬ sha taˇ hpaˆ caˇ tehˬ tehˬ te ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le laˇ geh awˬ naˬ beuˬ gaˬ ve k'oˆ ve nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ chehˇ awˬ le laˇ geh awˬ naˬ beuˬ gaˬ ve k'oˆ ve โรค le โรคพิษสุนัขบ้า le teˇ hpaˍ kaꞈ te leh kaꞈ le โรคหัดสุนัข k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ pehˉ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˉ k'aꞈ nyuˇ teˇ hpaˍ, g'aˆ teˇ hpaˍ, vaꞈ teˇ hpaˍ, naˉ le ngaˆ teˇ hpaˍ naˬ beuˬ gaˬ leh suh ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ sha taˇ hpaˆ caˇ tehˬ tehˬ te ceˇ. Le miˬguiˬ hk'aw k'aꞈ tuꞈ ceˇ mehˍ, taˇ seˉ lai ceˇ mehˍ le. Hpuiˇ g'uˇ ve a naˬ awˬ pfuhˇ ma taˍ leh kaꞈ le โรคหัดสุนัข k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le nehˉ hui awˬ to htawˇ kaꞈ suh la ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ le le geh awˬ kaꞈ maˇ gaˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ te caˇ ve kaꞈ le awˬ shaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˆ le hehꞈ maˇ heˆ kaꞈ vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ a naˬ naˬ beuˬ gaˬ leh suh ve law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Le chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve sha taˇ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ 1600 g'aˇ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'a k'o ca maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ le chi teˇ hkui 568 g'aˇ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ le hkui tcuhˉ k'o naˬ ve maˇ heˆ kaꞈ le chi le chi ve le k'awꞈ mehˉ k'awꞈ le hehˉ hkui hehˉ beuˬ te ve le computer โทรศัพท์ nyi jaˇ leh le k'awꞈ taˍ naˬ ve naˉ le le chi hehˉ hkui hehˉ beuˬ awˬ suhˍ taˆ ve naˉ le chi hk'e hpehꞈ ve law k'o kaꞈ chi bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ a law k'o le uˉ k'oˍ muiˬ ve k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hehˉ hkui hehˉ beuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ chi beuꞈ chi le office hk'aw computer g'uˇ suhˍ mui a leh kanˉ te jaˇ ve htaꞈ pa taw le office syndrome k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o chi bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ a law k'o k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hk'aw le chaw awˬ caˆ hehˉ hkui hehˉ beuˬ te taˆ laˇ k'o chaw uˉ k'oˍ hk'aw diˆ naˬ ve mehˍ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le maˇ heˆ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ cawꞈ naˬ ve law k'o kaꞈ le hkeh awˬ mehˍ le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le sha geh hk'e leh uˉ hpu hpeuˆ ve le uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve sha geh hk'e ve le kaˇ bvuhˆ ve uˉ k'oˍ muiˬ ve le teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o kaꞈ ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ loˍ ve le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yeˇ chehˇ ve Awˬ lawn k'o ngaˬ chi migraine hpehꞈ ve k'oˆ ma, uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diˆ naˍ ve cawˬ ve, uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve le. Hk'e k'o chi ve cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ uˉ hpu tcuhˉ caꞈ maˇ g'a g'awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ tuꞈ hkanˍ tcuh gaˇ le. Naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ mehˉ g'awˬ maˇ g'a awˬ lawn le. A lo, ciˬ hk'awꞈ meh le ngaˬ a shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ laˇ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ to piˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'oˆ ma, leuˇ e kaꞈ leuˇ puiˉ jaˇ, mehˆ suhˍ mehˆ caˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi maˇ mawˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh chehˇ haˍ hk'e ve k'oˆ ma, awˬ to meh aˬ miˍ hk'e le te haw ve k'oˆ ma chehˇ chehˇ k'o le, hk'e te naˬ hk'e jaˇ le. Hk'e k'o, aˬ ma te naˬ maˇ suhˍ le. A shaꞈ 40 hk'awꞈ hpaˇ leh meh awˬ to hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ piˍ pa laˇ ve teˇ yaꞈ ngaˬ hkiˉ ve awˬ le. Aˬ ma k'oˆ le, วัยทอง hpehꞈ la ve aˬ hkiˉ jaˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpehꞈ jaˇ k'o naˆ tsuhˇ yaw kaꞈ g'a k'ai law mehˍ le. วัยทอง hpehꞈ ve chi kaꞈ a lo kawˆ lawꞈ lawꞈ ve law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a gaˬ lawˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˇ taˆ la awˬ hehˉ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ kaꞈ te nyi awˬ le gu tcuhˉ puiˍ aꞈ kaꞈ le, hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ suhˉ suhˉ gaˬ awˬ mehˍ le. Kanˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ haˍ ve k'oˆ ma, a lo hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e taw taw ve le, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Ngaˬ na g'a jaˇ mehˍ le, laiˉ g'aˇ chehˇ haˍ chehˇ haˍ ve k'oˆ ve chi le, naˬ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yawˬ zuhꞈ lawˬ lawˬ e maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ leh nyi ma maˇ sha ve hk'e k'ai k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. A lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ lawˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a gaˬ lawˬ laˇ le. Hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhˆ mehˍ k'aˉ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.